Okay, maupay nga kulop ha aton ngatanan, maupay nga Domingo ha aton ngatanan. Adi kita ha sulod han simbahan han Tagbayaon. Tagbayaon, Yabong, Samar. So, nalipay ako, nagsisimba ako. Ini nga mga tawo, ito didto, hi tatay, ay naliliwat. Ini hi Brad, anong ngaran? Rodolfo Panican. Rodolfo Panican. So, maaram ako, tikang hadto, di gad hiya taga dinhi, pero napakan hiya pag-serve, mag-KP, Katilingbanon nga Pag-ampo, para la ipakita niya gugma para simbahan. So, kumusta man? So, ini nga imo pagserbi, kumusta an imo feeling, nalilipay ka ba? Kay ini damo an nagkikita para maka-inspire ha ira. Halata. Dako an akon kalipay nga nakakapagserbi ako ngadto ha aton Ginoo, ngan makapagkuan ako han pulong han Ginoo, makapagpabati han mga tawo, agod makumbinsi liwat hira pagsimba nganhi hini nga balay-arampuan an aton Makagaraom. Wow. Kaupay gud. Nalipay ako ha imo. So, apisar nga waray, diri ka dinhi na-start, nakanhi ka gud la, no? So, para la mapadayon nimo an misyon bilang Kristiyano, sumurunod ni Kristo. Sige, salamat nga I hope ini nga aton pag-istorya maka-inspire ini, diri la igkasi-edad nimo o han iba nga mga tawo nga mga titubo pa la, adton mga nagtutubo na there's a person with firm faith, makusog an pagtuo sugad ha imo. Sige, thank you so much. Thank you.